Vanonke sabathi izandla phambi kwakhe kumemelela Yehova wasenza thina asisithi singabantu bakhe egusha zenzelo lakhe enani kumasambe lakhe impulelo ezilendelezweni zakhe imvumisa. Siyacela ukuba singene kunye sonke kule nkonzo yethu yakusasa nje. Ukuba sicule kunye iculo elingu-265. Iculo lamakhulu amabili. Amashumi mathandathu anesihlanu. Bongani Nkosi yezulu. Kunamhla sibona ukukhanya kwekhawa. Imini kaThixo, imini enkulu. Imini yemini liqhame ebanini. Thixo wadala izulu nomhlaba. Wabuya waphumla ngemini yekhawa. Ithamsanqa lakhe labekwa ke kuyo kungoko lo mini kusithini. uKristu kanjalo yakhe imini wavuka ekufeni wabona ehleli. Ngoba kumiswe lemini yenkosi ndaweni yake yahambiswa kuqala emini engcwele indawo ngendawo abantu benkosi bahlanganisene umoya kaThixo umoya kaBawo esenza inkonzo 265